Итогунен кундукрашлар бит сахатавата хох бири бедметин сагалыр. Бүгүн мини хирахами бир интригине жарыгы. Отон бири хинраре турабын ол курдук отон биги бу массына бит темир көлө бит кыргыбай тупсагай көрүнгөн ах болургар биги хаян даганы кини карастыр бу детейлинтен көрүн. Баары бит ол тугунан мехаси хили бу манна бирлир камныр жон. Бири хинрияга бастан турун. Алесени кытта кепсет ях бит алеси түкүнүнен. Жабу детейлин тен көрүн опсенен хахаригер кахангыттан келбитей онна тух болар опсенен бу. Сигили бахардакка. Бес инсал болла балак детейлин ден сахасергер келбите. Детейлин ден опсенен брастойдык этехна салон красоты мысынларга дияккаһы. Кигини бле таскарыттен карагойун дегенде. Аны кордук мысына мет таскарыттен тас ис көрүнгөн топсарар тух дияккаһы. Көрүн дияккаһы. Толору суяхын болар, кечеен толорутук үчөйдүк суяхын, каракый маны кехилите баппат, кирбет, сирдеринин бартын суялар, тщательно дякыгы. Анын күші көрдік салон хинеме бартын суялар, тахан хин офсейнан тас күстүйтүгер, тас ис күстүйтүн мысына үйелек болон ден үле барар дейді. Сәп. Ондан мәні көрдіқ бүтіне бігігі бұл масыналар келебечен ағай тұралылар. Кеннер олық бігігі бәбіт көріп, бәбіт бұл екілі көрдіқ көмей көрін ең бүтін сәп. Ондан көрәшілер бі де яқы ғана табыт бігігі бұл әсіп әс көлелі бі тағыз 9-14, 2-7-19, 4-5-ке 6-12 нөмерге хеге баяғат итылар гытын, түгеннен туғаныңыт, бу детейлін туғынан масынаны хайдақ көрөхін істәхін, суяғын, сатауғын туғынан хегеме білсек қытын сөп, ұйыты берек қытын сөп, түгенім үтші тұтуман салғы ғалесіні күтті көпсет әбет. Ондан бұ опсанын сақа сірігер қағаңыттан бұ көрін кәлбітей, онна чолан хақа жонна бұ түхі туғанары бұ көрінгінен. Бу өңөнөн. Тепитим күдө 5 сылагаты кирбит, детейлин хахарегер. Сенан хахаре атын үчөйдүк мысынатын карыстыр, мысынатын көрүнөр жанар жалдар үрдөгөн ген. Төкүнай баалар, үрөлөр баалар арас токпут өңөбүт элбек. Ол карыстыр да түнөн, суяхын да түнөн, арас түнөн бартынан келелер. Коллаборация бүгүн көрөк кади, бу түгөр келен көрөк кади, ал кылыбычен ай турар масынан бу эхеги оңорбут үлагат болуп турар болду кади. Бу масынага бие детейлин мойка деген оңордубут. Ол ата бартын ул 40 местелерин, труднодоступный хирдерин, бартын суяхын, салонун, тахнагы кузовун. Анын тахнанын пленка покрывайтынан турар, ол фара тыгар. Әйтінен бейір бітпет. Пленка антигравийнай болар. Харыстыр оның жа кәлін сарайпына, тоғыры болағына үші байдық бәйтін бәйтіне оғырдыр. Маны есеттін әме ұхуяғыт хотоғық болады? Есеттін бардым. Бұл маны көрдік қобарда үпірас, хабысыңа мысыны көрдік. Аң бастаған келергер бұл мысыны қайдаға дай? Аң бастаған келергер ұты кер қақ бейі ағар өдгер жүгіт мысыны дейқ кеддех маны кылбычыя хаджыбат. Эте оно мастердар бут, тон на качество влияли бит. Тупсаран бере агат. Тупсаран бере бит. Пленка оны опсайнан бу арахеттин дете керамика деген бары бит. Бу туун эдей. Карыстыр да бу оттарын параларын карыстыр эме пленкалы гытта. Пленка бастан булана полировкалынан хөп. Сарайпнатын туун бартын ламбаран тагынан либо керамикадан харыстык кагып, либо пленканан, либо пленка таганын керамикадан. Именно тастан харыстыр гына. Алеся тоюрдаган бэйн билер эбиккин, олох бэйн профессионал курдук кесетин. Бу эйгэгэ эн кахангытан үлэлигини, онна эйгин тугунан угуй бутай холу. Брахим бир, керангар буча салон красоты дейбетин буйнине, онна үлэлияккан хөбэдэ, онтон бу тимир көлө эйгин тугунан угуй дай. Чейне тэхнэто бастан тимир көлө дейнгэ олох сыханым соох кихи кэлбитим. Администратор управляющий надо деньнен. Келем браман отон олох бем таны нартык интерхергетим, бахарсарда болдум. Онна бле до и после ден барди, ол ондуго бем олох адеттен хүбүлүк көрөрдим. Манда сүрүн, бу тарилтага сүрүн эн үлөң түгүй. Мен жаннар келлектерине сүбелен амалан беребин, масынаргар тохнадатын каннык бехи өңөлөр бүтүн кепсибин, сыналарынан бүсехиндеребин. Онда отон эме на качество, на улог жан келен үйөрөн көтөн барарын гана
олон өлелеген. Қас көрін? Қас көрін бары өп сенін келенлер бұ жон амыстан мен келдім. Бұ мысынабын ханардығықпын бағарабын, бағаратылығықпын бағарым, ол инегер кенені сұйықпын, сұтуықпын бағарым. Оның кәліқпіне ән құлыбыра бұ өңілер білгенлер болды әнже. Оны жабыстан бұ бұрыстой кейі өйтүрігер. Қайдақ бұғарағаны. Атау, сенің бүйен өліптер керерден мысына ең тағын кечеян сұяғын. Оны тағынан тас көріңір көзавғар қылапчейдің сарайпына тағық болуынден полировкалағын. Исінеғі солуынығар сұяғын әрі тағынан профессиональный химчистка барар. Антигравийный пленканан қырыстырғына сығарабыд. Оны тағынан российский бренд Крайтек стен бар. Олында беге студия бұд официальный дилердер ары болы бұд, әті бігері. Олар бұлағына керамическай покрытия, гидрофобнай, бұнық чалбақ, ұғы ұстылатын ғына защитный составтардағы тоқтарынан сота бұд. Ошуаны мұндық жымындық. Бұл қайама күдірер. Блестигнар, қылыпчияр, қырыстыр. Кері қағысы ғарбат сұйырға әнчіп жүке болар. Күрдік бігі бадыранына қиын құлыбұрат едіреуінің әген олыра жоңғы әпті ақпағы емді. Масынаны өр ғылға қарыстыр тұғығар, өр сұлға әйді әжір тұғығар олыс тұғала қойын әбет. Онтан жа бұ пленка түхөр ғыджарай құлыбұра бұ бүрілі бүт масына түхөр сұлыс балығын әбей құлыбұра бүрілі лақтамат, бликраскаламат, үрдінен бұлайды. Келен, например, торасколоктар келен түстіқтіріне, бәйте даже күн отығар, әбетер маңық қалас воздуқтығынан қайан бердіқіне, бәйте маңық күші байдық ұғырына әр, болығын оның күші үрхіларға барар. Онтықан, әме біле қарыстағын бұрыстой мойкаларға барар, сұяғынларға бардықына, келенлер барды маңық тірәйпкінен, пісоқтақтығынан қаяннар сарайпайдан кәхілдер. Олгин бігіға двухфазная, пятифазная мойка денер балар, олық қарстан, профессиональный оборудование, үрді қачыстығылақ автохимия. Олығырынан бартын сұйыр болынлар, панығы олық қарстан ұйуағын болар. Алиса, масына көріңін бартын, адын ғолын бартын білерің болуы де? Бартын білер болуы де, әуіна. Сәп өтінші білеген олықтар ғаварияққа, өлі қамытын көріңіққа, істеққа. Алиса, мен барыз, мен күтті, онына білеген біз сияқпын бігеге Аял Петровы күтті. Аял Петров маңына сүрін өлет өттінші. Сүрін өлін тұғы Аял бұдалитаға. Легкая полировка, шумоизоляция, арағаны детелін химчистка, детелін мойка. Аға, түгі хата абатаға хуғуғы күжіктағаны кейі бұхи мен хим бір элитінен ұғырар болдаға дей, оның кейі кейчайын, күхалан тұран, әме ұғырар отын білін тұрар. Аға, хата болығар болдаға дей. Аға, омүк дойдута бұ хата болы бігі аға берілін, кәлін бұ маңдық күйі қото тұтар бұт әме күжі істі ақ болар. Аялын тон жәм, бұ аңбастан түхәрге масыналы кәләтшілері? Түхәрге дәнне. Ол тоқы 5 фаза амбасықы біз қатнақты мөйке кері, 2 фаза ат ұжы ұрышыны мөйке кері, 2 фаза, ота 3 фаза ұжы ұланы удаление копыте. Металлическое вкрепление, битум кері, ұны тоқ механизмның пылден тоқ кері. Ол тоқы мен бартың, он тұқытың арасағы қырта қытына, ол тоқытың кузов қытың бартың тоқтан көвер, алыштан көвер, лақты тәшіне ол бейтің білі қасты ғыл бұғы жән, ғы бұғы жән боланы, білі ғыл бөті қалдырар, олың кенттен білі ворны кәмін құлтық бұл алыр. Оның оңты күтің бұланы растыр кетігер, білі тұқтың лақ кетің қоқынан кәйені, қоқырды білім маңы орын қалдырымын, тошқалыры. Бұ көрәбіт, үйден көрек қарай маңы арсын көтірері, бұ барта? Беті барта. Отон әргәддәға жебатта? Әртеті сарапина өтір паутин көділдір. Паутин көділдір. Маңны көрдіға көрдіктағаны барта бұл паутин қаламыт дейді. Онтон бұл түгін оңырбұттар? Бұл түгін оңырбұттар? Бұл түгін оңырбұттар? Бұл түгін оңырбұттар?
Она тух, это покрытие керамикой, 7H+, она 9H+. Бартын растан суен сатон беремне тигит. Хох, пока это тулип. Этап тарнан, бастан кидан суюллар, суюллан баран бартын белемненер, сиденьдер туруллалар, онтон бартын химчискан салылар по этапным тох пар крышатнан, сиденьдерин, алара полун, барта химчискаланар. В основном это газполары, были массонарым бартын кыгынгы тохтан тахаралар. Либо сайыны бұлғаме біле суяғынлар тохтар балар, біле күн тігі-тігір қалабышыдың, қаятың, бастайын расырдың де. Ото вообще офсенен курогологадична болуқтақ, тоди деха кейгін бір күн айы кіргавай болон барар дейді. Онық жы массонарын еме расы тұттағыртақына тұн көштер бұлайды. Олен онық жанар әббәқтер. Тутухар, карстыр, басынларын саналыр жанлар. Білген бігеха аял полировка қайттақ оңғыларын көдіруға сегелер. Баран онына чугахияққа, көріққа кейін берін дірегер болады. Қайттақ күнін қылбашталар әбетті, туғынан туттар әбеттері. Тоқ бұл инструмені? Тоқ полировочная машина. Мен қастан обыр тұрды. Алты скорыстақ, оны 5-тігінші көйіске үділді тұқтыр әргеттір. Оны туғын құрығын бұланы сердінші сүткізсіне. Орта тұқ. Қытанық деққы. Мені қытақындық әпісіне дерген тұқтырға. Бұл тұғыры мағаны барды? Оны ұжы баның пасының білімін әбедім. Ұжы тұқтадың амбастан білі полировкалар Тоқтат үйт, оны жұжып, тоқты көдірді. Жәрі қолбанды болға. Бұл алыр, да? Бұл барды алыр. Тоқтан көр, алын көр. Атак бұл... Бұл бастықы фазы тәнен болады? Бұл ханға бастықы этапы барындыры. Оның маны бұланы полировкалары кетер үрхай еқтінады, оның қысаға қарары көңгіті, құты оғытты, сыраң емендәдім, оның құты оғытты де.
Аллах абдан агаябытти. Ага, абдан агаябыт. Онна бут, онар па тухтар балар, харапналар, мантарым я хуқна бут. Тас түйдүттен ите. Тас түйдүттен ите. Эмтери бит болдун сөтпөлөрди. Сеп онна ыйды кирбет бус. Стекло полировкалылар додены иптаттар. Стекло полировкалылар бут. К сожалению. То была на фарнеры полировкалы, были стекло им было работа. Бу сахаран калбут тидельби, оно чолигар тюхерату? Тюхерен амин, конечно. Оно было хорох. Тух был прозрачный был, чувак. Ол кентен были манык масылар балдарысы. Бегы кирасилер масылар манык тух. Это фарлы, это хай полировкалата. Он был полировкалата, кирилдер орган коран, где мы игер были быллах им болар. Он быллах полан, хараз и тем же китиби полар, хими полировкалата нам, хими манных жахалар. Оли им была на то разбор дамбаран, и хин хувен, и теми полировкалата, это лага была на ультиму полан, и михан это лах там. То там еще вахап сам вот полар. Он, короче, это интересный гайбит, бо холовар мин улустан хинчавин дейбит, он на улустан мин тэхэ эр кем инине. Я хари ямит, бисем мит, бо очер которых потом себе идя на ипеттер. Тут желательно неделя, не не, неделя не на гимбир бие барда записи нам болар. Олеген келин неделя не на сорттарин катаевит. Ага. Сеп. Он тут аял бу полировка кенеттен все салгы тугун кенератуй тугун растыгдей. Полировка кенеттен харазы тух пара керамика барар. Ага. А так амбасан полировка кенеттен эбжиркалыгин бартун кузовкан. Это и эти пасты, которые были жирхар батаны гундугинде, паста та, то мата то хал батаны гундук. Он кое-то уже керамика на хай, вот рай текс нет. 7H плюс, 8, тохте мор виниловый димар, вон десятка титановый, 9H плюс, вон Z-ка один рвалар, а вот для Z-ка лар, имея были мадак, тох только на несе, когда гара еще вады пара плавно. Хлтры, вот только не рвал на версии этого, имея гара на остах хир. Вот, он кое-то уже были кузовка, это уже еще вай у них полар. Уже были светоотражения, тогда он договорил, они были тогда гидрофобный эффект так был. А мы да, тогда, хотя тогда им были то халбат, утай халбат, еще один бат, орун тюан халар, они были. Усрагнай халбат. Ага, у бадрани халбат, интересный день, да, вот. Бекли бепе. Да, сухая. Да, сухая. Он тут, я хочу сказать, бу кайдах, мы с ней ксюналалари кузовнет, ленкодах кайда, краду, лаханду. Нар. Он на тарастах тухлобра. На теме растах, конечно. Масмерата. Ага, масмерата. Там бегманы бастыки классем бары, кис уюз классем бары. Эти бастыки классы кермасылары. Витц, Хонда Фит, дендерин. И кис классы жить уже кровнар, камри, дермасылар балар. Это уже уюз классы, уже джиптер. Ланду 200 калар, 150-е, лексусы там. Олар-нар үксін келеді. Күнінен әме ұратлақ растақ болады? Әме күнінен растақ. Кеге қандық ұслығына бар, че, скажем, тұқылды де, детейлін химчисткілі де. Ол детейлін химчисткілі от трех не и больше болар. Өсі оланы біле түгі кеддағы, он тұта біле тұқтан берер, береметінен ұлатын берер. Хәп, онысы, бұл адрығы сөйті көлі іпіттар, инстаграмға балылар додей біттар, білеген инстаграмға бұл маңдық ЕС детайлинг теті қатына, өсі екутс дейін ақтыра біт, онын еге батта атақытына, ұлла қатына бұл маңдық көрек құтын сөп, бұл маңна балылар. Хәп, оны жекі жіктағаны күрі жоғыз тәрілті дейдәккен, кәнген еғіт, онын екі бұланғы расширяемся еще бар ханер бар миханг судит тут опыт также профессиональный рост юден навык танан таян он маневрит тен бо хайда бо масина когда еще дикне кайвит ден хайда не хербол лахкате хайда не хербол а раз колобра курс тогда харг полоди курс убирать лехи когда не рыбки не колобра я мини дирил гайдер буен Лондоне тон хатава там был. Лондон хатава, конечно. А мы с каким-либо барменом и Уолтер вирпитер, белый. Еще во Уолтер барден. Ты херкем хигер вирмикери. О, это вас бири вас вирмитем, точно. Бири вирмитем. А мы с нахалерги играем бай, конечно. Не играем, лох туда был бакен. Ту конкретно бакен, мы все были. А вот на ходах тут торгин был бакен. А у нас как будто на машине начинки один толпар было. У нас все были манегидрофов, но машина как бы да, типа какая, потому что олокута нагил бакен, бакен.
опыттал бар була ди. Опыттал бар, опыттал бар. Уже кеге опыттанан, кеге уже впитывай дан бәдегер. Вот эти короче, вот эти пять бу хастах жонгом, эльбахолах илга тугамит. Эноляку тоден, алиса пятира было, бен ханавар пугаридакан, бакте телегин алиса. Бу эльбахолах тугар илгота ин бардун, бу жонгом пенсионер дарга болу. Ага, бейха блин, скидочная система ден постоянный клиент дарга бар, он нужен бей корпоративный клиент дардах пут, а так именно чагнай эльбахолах чонарга барганах пут, все руководство на котре сетях пут. Сенаны ипыттар тон сенаны сихили бу арастах лесеп битин курдук кастаганы бу көрүң бар ол көрүңүнен эги келеңет сихили эбетер инстаграмга төлөпөн номергер төлөпөнгө эриңет биси хатын сөп анан сихили бу ES detailing теңе инстаграмга ылла хатына анда төлөпөн номери бар сихили бу страницага ме өңөлөрү биси хатын сөп онтон бул бакпай от бар эбече бу токка аналлах оттар. Бо вот тар отон бастыга учурт мастер дарга, чөйдү ханан тоо сарайпна, ханан тоо кир барын бартын көрөргүнө. Онотон химбир билен информационный тоо болан, конечно, тас көстүүдө жан кирен көрөрө, биле карар чөй булади. Интерьер бүтүн эме бар. Сеп мен мен биремем кылгас калбыттан хебестен илим кыр. Мен мен полировкалан көрөхүн багарабын, Алиса багалысты микрофон мунтудан көмөлөгөндө. Онна аял мехем. Ага. Аял мехем көддөр. Онна хая. Мен кыттан мантан орун ишүдү тутар мантан элевели етин онна орун мен ричакта. Ага. Кубун. Ага. Кубун онна мантан орун кузовка. Ох, эти кузовка баттан мен хая. Ай, күскө баттыбында бетер. Ох, на күскө батак көндөр биле тутар. Токут полировочный машина тутар мен көрдүк, мен көрдүк. Жере? Спокойно хая на. Ага. Лаган окнат, барта храпнен бето булу, хайе олен наргараштак котакт, чуйнен. Вона, конечно, соответственно, бли тухтах полирующий, масляна тухтахет. Полирующий. Вона паста, тряпке, вона бите, это на то кузов котер. Если кто говорит, мне старар химии им барбула чили. Ол раз та потом кенья оно тухандер мордук поло. Тухандер гид ордук ха. Он только там были арас химия вар. Эмия вот также тухкинетим, то кузов кинетим. А мы сам полировку отойти. Мартин еще вайда касты, хаяту вообще харап. Он того, он кенте были крайтекс мега квик тем бар. Эмия были тух это защитное покрытие. Это крайтекс мега квик. Он только защитное покрытие волар. Он это он только полагал на мега гидрофобный эффект волар. Он только данных это нам данные чепчики. Когда рыба на истерит, то кузов кузов она еще были тухлат микрофибра, она бартен тщательно тухту распилировка лет. Короче, вот и пыт, бертлига не кепит яхэ. Бу полировка там барамыт, беги обычной химчистой, бу пленка там барамыт. Масная бутын хуйтарях бутын хэпту. Иди, автомой калорийн баларде. Да, конечно. Хуйтарях бутын хэп. Олкым баран хая порекомендую да апэмэ. Эти были один доктор говорил брать, ему говорили бир фазлах, такой доктор говорил бар, ханера гараж какие ход ходит ради, ол были джоннер били доктора, мне пулем клах, те не тер тох, кирами клах, тем били доктора. Он меня тех бы надо, да, эрю, бо мне меня пулем клах. Ход бегает, была на кире не тех это надо, ол тох мне пулем клах, мне кирами клах, он тупо думал, херненько хуярин я,
оно опять когда он жанр был, он кондор массы не давай, мы хуйло, кондор терапки, не кисть да терапки, не готов тру, он мы накладывал на рельбах, храпа на мет бар было. Хепча, аял, Алеся, я хамахтал был, не интересно жертва вид, когда она бегун бирсе. Интересно, что так же, ну кто-то берет он ха-ха, да, вот его хлыста на бартен, кинекаер, котор, он кинде крачлер бит, яха, интересно, тен, кинтен, кун интересно, яха, как все бит, и тен ребит, он бирге болун, кунен асен, саха, за да, вот асохтен, бери никта, ру, бирге болун, он саха телевидение никта, ру, аргас, аргаспат, аргас, он устом. Онтан кинде крачлер бит, беги, хана табит, бухаторок именен, Сахас табата сухтен мастер-класс дахкинига тахсыга, он кетехин, сихили информацияны бу агыстоғыз фирбетет, 599-609 сен номерге хеге білсияқ қатынсет. Алеся, аял мақтал болдың, көрәшілер бет, көрсек қадері.